Tang bidini saktharmung kwrwini bagwi Unakoti hangkhor sak hamjago kaisani ulo kaisa haphangni sepsa mwthakjakna phasing thangwi tongo. Aini bai tong kosong tongnai lukurokni bisingo jolibabo nukjakha. Salkwrwng romwino Unakoti hangkhor sak hamjago CT scan ni sepsa mwthakjak tongmani. Aboni yagulo bisisa kawi tongkha Unakoti hangkhor sak hamnokni oxygen plant bo haino mwthakjak. Phiyaba tang bidek mungsa yapri naharya. Hangkhor sak hamnogo tong kosong tongnai lukurokni kokno uansugwi, sak hamyarokni kokno uansugwi kwbang rang swbaino oxygen plant swnamjakmani eba seprjakmani. Phiyaba tabuk mungsa samungo nangliya. Unakoti hangkhor sak hamnokni oxygen plant simiya Unakoti hangkhor bai khobjak joto bwkhakste sak hamnogono oxygen plant rok hamya wngjak. Yang patimano kitingwi hangkhor sak hamnokni oxygen plant o barjao tongnai sebokno swngkhe bobo khuk khengna naiya. Obo hai sak hamnok rogo tongkhor achai tongmano kitingwi kwtal barja naharjak Unakoti hangkhor sak hamnokni medical superintendent Doctor Rohon Pal koktwma thumwi bwskango tamo sakha khwnai naidi. Oxygen plant বিকল হওয়ার কারণটা হচ্ছে গিয়ে আমাদের যে অ্যানুয়াল মেনটেনেন্সটা একটা কোম্পানির সাথে ছিল, সেই কোম্পানির সাথে অলরেডি টাই আপটা শেষ হয়ে গেছে। তো নতুনভাবে যতদিন না আমাদের কারণ কোনো একটা কোম্পানির সাথে অ্যানুয়াল মেনটেনেন্সটা শুরু হচ্ছে, ততদিন আমরা থ্রু সিলিন্ডার্স পরিষেবা দিয়ে যাচ্ছি। কোনো পরিষেবাতে কোনো ঘাটতি নেই আমাদের। মানে এখানে এসে কেউ বলতে পারবে না যে কোনোভাবে অক্সিজেন পায়নি বা কোনো কিছু অক্সিজেনের জন্য কোনো পেশেন্টের কোনো ক্ষতি হয়েছে। আমরা যতটা পারি through cylinders maintain করে যাচ্ছি, কিন্তু ওই oxygen plant maintain করার জন্য যেটা দরকার সেটা হচ্ছে একটা অ্যানুয়াল মেনটেনেন্স, যেটা থ্রু ডিএইচএস করবে। আমরা অলরেডি ডিএইচএসকে through PWD division, PWD mechanical Kumarghat division already জমা দিয়ে দিয়েছে। তো সেটা অলরেডি প্রসেসিংয়ে চলছে, যখনই হয়ে যাবে তখনই আমরা এটা ফাংশনিং করতে শুরু করে দেবো। মোটামুটি কতদিন ধরে বন্ধ আছে? নিয়ার অ্যাবাউট 7-8 মাস ধরে বন্ধ আছে। Juda juda bemar manjagwi hamwi maya wngwi tongkha haida ta uanasidi. Kaham kaham sak nainairok bai naikoljak tei duljak clinic tabuk nini ani jotoni ganao no kwrwngsa no kaham sakduk mangduk naijagwi mano, naijagwibo tongo. Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Oro khunju, bukung tei totorani bemuk naina kwrwng tongo MS ENT Specialist, Head and Neck Surgeon Doctor Rakesh Tripura. Bono karwibo tongo Obstetrician and Gynecologist, Chest Medicine, General Surgeon, Child Specialist, Consultant Neuro Psychiatrist akusong. Doctor sak naima kwrwi o clinic o kwtal jorani kwtal machine rok bai sak naijagwi tongo tei test rok bo khlaijago. Romdi blood test, ultrasonography, ECG, Holter EEG, echocardiography, digital X-ray, pathology, pharmacy, PFT akorok. Haikhe aswk ta lersidi phaidi Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Nikuma, Agartala Old Kalibari Road, Kodamtola, Krishnanagar. Kokduk 9362824100, tei kisa kokduk number 8575827871.